Evde sorun varsa çözüm de var. Çözüm Beyaz Eşya Teknik Servis. Tüm marka model beyaz eşya ve küçük ev aletlerinde yaşadığınız sorunları bizimle çözüme kavuşturun. Orijinal yedek parça, 12 ay garanti, %100 müşteri memnuniyeti, doğru teşhis, hızlı çözüm. İşi ustasına bırakın. Çözüm Beyaz Eşya Teknik Servis Osman Tutar. Doğu Mahallesi, Hatboyu Caddesi numara 88, Pendik, İstanbul. 0544 517 4044.